You see how dare you? Eh? Come back here. Come back here. Ah, hey, hey, hey! Hey! Madam. You're running. Stop. You see how much? Madam, stop. Now, wait. You see how much you talk to me? You. Hey! Madam, you go with, hey! You go take this, no? You see, hey, what go happen? What is this? Eh? Why you wan kill somebody? Let me kill her. This girl has finished me. This girl, she has finished me. What did she do? O mere no. Imagine, my own darling trophy. Oh my God. My award-winning husband. Oscar husband. Oyoyo. My Afang. Ekpankoko. Hey! Eh? Since I married my husband, na missionary style me and am dey do. Complain never dey before. Since my husband begin follow this idiot, this nitwat, eh? When my husband come back, since then this my leg has not remained the same. I bin no get bow leg when I marry my husband. Hey! Eh? But because of this girl now, like this I dey waka. My husband carry me hang for ceiling. Even with that, my husband no dey satisfied. Jesus! I come trace am go mean say na this stupid girl na im dey spoil my husband for me. You know when last my husband enter my power bank? Oh, mumu no too much. This girl, she don remote my husband. Say anywhere wey she go, my husband dey follow her. If she enter beer parlour, my husband dey. No new boutique wey dem launch for this town, na this girl dey wear the whole designers. You think say you dey Imagine my children the other day, dem pursue them for school. Nobody to pay their school fee. The last time when I use my eye see Ishewu na when my husband come pay my bride price wey do wedding. Na this girl dey chop everything for beer parlour. And you say make I no kill her. Hey, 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 hey. Madam, madam, wait. Oh, madam, wait. No be person you dey follow talk. I'm a titled man, for crying out loud. Give me that opportunity to talk. You say your husband dey follow. Follow her everywhere. This your husband na human being abi dog? Oga, Oga, if no be say because you say you be title man the way wey you talk, I for vex for you. I dey talk of my award-winning husband. I dey say whether my husband na dog. The reason I ask this question be say, how can a full-fledged husband or a full-fledged young man, somebody you called your husband, left you and he's following small girl? Ọ baiga toilet, ị ga-eso ya. He enter latrine, your husband go follow. He enter boutique, your husband go follow. You don go find out if your husband is okay this time around, because no man with his rightful sense or in his rightful sense will be following small small girl if he doesn't want to do so. Nnem, did you use charm on the man? Na kayamata now. What? Yes, na kayamata wey she dey put for that place. Whether na kayamata, nne, biko, this husband wey you dey talk about, you use charm hold the husband? I no use anything o. Na that useless idiot man na dey follow me. Madam, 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 why here? Madam, biko, comot. Ah, what is wrong with you? Everybody know my get call am na Igbo. You wan spoil my egg for me? Gị nwere isi otu ekwe nga akwa m, otu ile kụwachala m akwa, akwa m na-eto tem na-eme. Oga, make I destroy the egg. Wait. Make I destroy the egg. This one ya ka ejigo hapụrụ m nke m, biko. Now listen, let me tell you. What you are doing outside is not right. You are not doing yourself a favor, neither are you doing your family a favor. What will people say if they hear what you are saying outside? There are some things you don't need to come outside and begin to make noise about it. You should be ashamed that your husband left you and he's following a small girl. You should be ashamed. Maybe you're not playing your role very well. Or maybe something is wrong somewhere. It is your husband you need to bring back home and then question him for leaving you, for crying out loud. What's all this? Now, let me ask you one question. If you want to continue this fight, if you want me to leave you here so that you can beat this girl, deal with her, kill her, drain her, in fact, finish her. No, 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 wait, wait, I am talking to you. If you know that when you were young, you never slept with anybody's husband. Oh my God. Listen, let me ask again. If you know, say, in your entire life, before you got married, or even now that you are married, that you never sleep with somebody's husband, if you know you never do that thing, come and kill her. Nnem, leave me. Stand there. Stay there. No go to her mouth. Stay. Gị mara that na kamgbe ị gbara wụrụ nwaanyị, na gị na di mmadụ emekọdị ihe, even when you are sure say this man don marry, you still dey sleep with that man, dey collect money, dey collect gift, the wife dey house dey cry. If you know you didn't do that when you were young, kill her. You think say you dey wise? You see? I will be back for you. I'll be back. Nonsense. You see it? That you'll be back, no be say when you come back, you still do anything. That you didn't answer the question I asked means you are guilty of the same thing. Maka na asị ogbu mma adịghị ekwe ka eji mma gaa ya n'azụ. If you know what you don't want people to do to you, never do it to another person. You are busy sleeping with another man's husband, and during your own time you want to enjoy your husband alone. Is it possible? Now listen, let me tell you. What you are sowing now is the seed that you yourself will reap in the future. Because the same thing you are doing to her right now is also the same thing somebody somewhere someday will do to your future husband. So if you don't want to reap this embarrassment in the future, my sister, I don't know you o, neither do you know me. I was just passing. But for me to come into this case, that means God wants you to be liberated. God wants you to stop now before it is too late. Ihe ahụ ọ ga-awụ ịma mmadụ mee gị ya afọ gị ụfụ, emeli onye ọzọ. Wepụ aka n'ihe na-awụdụ gị nwe, because ihe ọbụla a na-akpara akpara ọwụ oshi. If this man is your boyfriend, somebody who has proposed to you, or your own husband, you'll be proud to do whatever you want to do with him without being afraid of anybody following you around. But because the man is not your husband, ọ ya mere ị na-eji ezuru ya ezuru, you are stealing. What your name is now, a thief. You are a thief, but I'm not blaming you o, because it is the man that come for you. Did you go for him? He come for you. So women, we are supposed to be careful. Mind the seed we sow into people's life, because mkpụrụ onye kụrụ ka ọ ga-aghọrọ. I have said my own. Chief Imo, I too dey talk, but I must keep on talking. Take your head. So please, when you get home, think about what I just said. Remove your hand from people's property so that nobody will touch your own property in the future. Desist from the devil. Flee away from the devil so that the devil will also flee away from you. May the peace of the Lord remain with you. Amen. That's why I dey talk my own.